Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga u ga. Karai Kasang a chyeju hte e, KBC nsen mu na online TV lamang kaw nna, nu wa ni hpang de Karai Kasang a mungga hte kalang mi bai n-gun jaw na aten hpe lu la ai majaw, chyeju dum ai law. Dai ni na aten hta e, anhte yawng hkra hkrum katup nga ai mungdan a byin da masa a majaw, myit hkyi lit li, myit ru myit tsang ai ahkying aten ladaw mung rai nga ai. Rai timung, maga mi hta Karai Kasang gaw anhte hte galoi mung nga nga ai hpe e, myit dum kamsham nga lu na matu, anhte a makam hpe mung grau nna shangang ya ai aten mung rai nga ai law. Dai re majaw, Karai Kasang a magam bungli, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai lam hpe galoi mung kamsham nga lu na matu mung, anhte chyum mungga hpe n-gun la let, anhte sa wa ga. Ya dai ni anhte n-gun jawm la na matu, Pru Mat Wa Ai laika, daw kaba 14, daw kaji 13 kaw nna 14 hpe lata tawn da ai, Chyum laika hpe shawng hti na re. Mawshe chyawm gaw, hkum hkrit myit, asim sha she nga mu, Yehowa dai ni nanhte a matu hpaw ya na, hkye hkrang la ai lam hpe yu yu ma la. Dai ni nanhte mu lu ai Egutu masha ni hpe htawm hpang de galoi mung bai mu lu na sai n rai. Yehowa nanhte hpang maga gasat ya na ra ai. Nanhte gaw asim sha she nga na rai myit dai, ngu nna amyu masha ni hpe tsun wu ai. Ya ndai Chyum laika gaw, Egutu mung kaw shaning 400 jan ning, mayam yam sha hkrum nga ai Israela amyu masha ni hpe e, Karai Kasang gaw bai woi shalawt la nna, shanhte dai kaw na pru wa ai ahkying aten ladaw hta hkrun lam kaw Mawshe shanhte hpe tsun ai ga rai nga ai. Mayam prat kaw na lawt lu na matu, Israela amyu masha ni lai di wa ra lam ni hpe e anhte ndai kaw mu lu ga ai re. Mayam prat na lawt na matu, lawt mayu ai myit shanhte kaw rawng ra nga ai. Egutu mung hta shaning na na ning mayam hku na nga lai wa sai majaw, manu taw nga ai ni mung lawm na re. Rai timung, dai kaw na lawt lu na matu, grau kaja de du wa na matu, shanhte yawng shamu shamawt pru wa ra ai. Shanhte pru wa ai hkrun lam kaw yak hkak ai lam ni grai law na re. N manu ai lam ni law law rai nga ai hpe ma, Chyum laika hku na mu lu ai. Masha wunawng u wa pru wa ai hkrun lam rai nga ai, ma kaji ni hpe n hti lawm yang, lagaw lam hkawm lu ai wa ngan hkrai sen kru daram re ai nga hpe ma, anhte Chyum laika hku na mu lu ai. Dai re majaw, ndai gaw amyu ting dinghku nawng rai na pru wa ai hkrun lam re majaw, shanhte a matu, ma kaji, gumgai dingla, mahkum hte re ai, num ni, la ni, kung ai mung, n kung ai mung, law law lawm taw nga na re. Rai timung, shanhte hkring nga n mai ai, shani shana shanhte ndai hkrun lam hpe n sim n sa hkawm pru wa ai re majaw, shanhte a matu grai pu ba ai lam hpe ma mu lu ai. Shing rai na, Samari hprawng pru wa ai re shaloi, lam mung gyip mat wa ai, jut nawng hkyeng makau kaw e shanhte hprawt le rai na du mat wa ai ten ni hta, shingdu maga de gaw hpyen hpung ni hkan shachyut nang ai majaw, Israela amyu ni grai hkrit kajawng ai hte shanhte hkyi ba lit li ai, mana maka hkrit kajawng ai hte shanhte marawn jahtau ai, n di n da re ai ni mung lawm wa hpe ma anhte ndai kaw mu lu ga ai hku re. Shanhte a matu lam htum mat ai zawn nga ai ahkying aten ladaw mung rai nga ai. Dai re majaw, ndai nawng hkyeng kaw, nawng hkyeng makau kaw du ai re shaloi, shanhte a myit ni kalang ta kajam kalam byin mat wa ai lam hpe ma mu lu hku re. Mawshe hpe shanhte mara shagun ai. Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 14 daw kaji 10 hte 20 kaw e anhte 10 kaw na, 12 du hkra anhte yu ai re shaloi, Mawshe hpe shanhte mara shagun ai ga ni law law tsun taw nga ai. Egutu mung e lup n nga ai majaw, ndai nam e si mu ga ngu nna nang anhte hpe woi wa n ni? Anhte hpe ning di Egutu mung na hpa rai woi wa n ta? Egutu mung masha ni kaw anhte naw yam nga na ga ai, ngu nna Egutu mung e anhte nang hpe tsun ai gaw ndai zawn rai na hpe tsun ai n rai ni? Nang nam e si na hte Egutu masha ni kaw yam na gaw grau mai nga ai, nga nna tsun ma ai. shanhte hkrum katup ai hkrit hpa tsin-yam hpe lai di na matu, shanhte n gwi mat ai re shaloi, shanhte gaw mara shagun ai, shanhte shada da, ndai gaw e, mara shagun hkat ai sha n-ga na, mayam prat gaw grau pyi naw kaja nga ai, ngu na shanhte ndai hku hkam la ai hpe ma mu lu ai. Dai re majaw, ndai mayam prat kaw nna lawt lu na matu gaw, shanhte a kamsham ai myit mung grai ahkyak ai lam hpe ndai mungga hku na anhte mu lu hku re. Karai Kasang a hkyen lajang tawn da ai magam bungli a lam hpe tup hkrak kamsham ai rai yang, shanhte myit simsa lu na rai nga ai. Dai majaw, Mawshe gaw shanhte hpe tsun ai, hkum hkrit mi, asim sha she nga mu, Yehowa dai ni nanhte a matu hpaw ya na hkye hkrang la ai lam hpe yu yu ma la. Masha hkyen lajang ai lam n re hpe, shinggyim masha ni dum chye ra nga ai. Mawshe gaw shanhte hpe tsun ai, Karai Kasang hpaw ya ai hkye hkrang la ai lam, Karai Kasang anhte a matu gara hku galaw na, ndai lam hpe e kamsham ai myit masin hte yu yu na matu, Mawshe shanhte hpe e bai tsun ai re ai. Dai majaw, hkrum katup ai mahkrum madup ni ndai mabyin masa ni kaw nna, kamsham ai myit masin hte lai di ai rai yang, myit simsa shimlum ai hte lai di lu na re majaw, Mawshe shanhte hpe n-gun jaw ai gaw hkum hkrit u. Karai Kasang gaw anhte a matu magam bungli galaw ya na, hkye hkrang la ai lam hpe hpaw ya na, dai sha n-ga na, Karai Kasang gaw anhte hpang maga de, nanhte hpang maga de nga nna gasat ya na re. Karai Kasang anhte hpang maga de nga nga yang, anhte hpa baw hkrit ra na, ngu ai lam hpe e, Mawshe gaw shi a amyu masha ni hpe shadum ya nga ai. Dai re majaw, Karai Kasang a hkyen lajang ai magam bungli lam hpe ndai hkrun lam kaw shanhte myi hte chyaw mu lu sai re ai. Yehowa Karai Kasang majan gasat ya na re, ngu ai lam hpe Israela ni kamsham lu hkra, dai shani hta Karai Kasang shanhte hpe madun dan sai. Shinggyim masha ni gasat ai majan rai yang gaw, naw ngam chye nga ai. Rai timung, Karai Kasang a hkyen lajang ai masing kata gaw, Karai Kasang gaw ndai Egutu hpyen hpung ting hpe nawng hkyeng kata kaw e, kaput gumpye bang kau hpe mung, shanhte a myi hte mu lu sai re. Dai majaw, Yehowa majan gasat ya na, nga na Mawshe tsun ai ga hpe dai shani hta shanhte mu lu nga ai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe dai nawng hkyeng hpe ga nna, woi shalai, woi sharap dat nna shalawt dat ai rai timung, Israela amyu masha ni hpe hpyen ai, Israela amyu masha ni hpe e tsin-yam jaw ai, Egutu hpyen hpung ni mahkra hpe dai nawng hkyeng kaw kaput bang kau sai, ngu ai lam gaw, dai ni na ahkying aten ladaw hta mung, anhte kamsham let n-gun atsam la na matu rai nga ai law. Yehowa Karai Kasang gaw dai ni anhte hkrum katup nga ai, anhte a mayam manghkang kata kaw anhte hpe n kau da ai hpe kamsham nga ga. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, anhte hki ba lit li nna, anhte n di n da nga na zawn rai wa ai ahkying aten ladaw ni hta, ndai hkrun lam hta Karai Kasang gaw anhte hpe lam woi ya nga ai re hpe kamsham let, anhte shada da n-gun jaw hkat na, shada da tsawra myit madun na, myit hkrum mang rum ai hte anhte shawng lam de sa wa ga. Dai ni anhte hkrum katup nga ai lam mahkra hta mung, Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpang maga de nga nna, gasat ya nga ai hpe kamsham let, anhte a hkrun lam, anhte a pu ba ai lam, anhte a yak hkak hki ba ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang hte rau anhte lai di sa wa ga. Awng padang ninglaw ai lam teng teng Karai Kasang anhte hpe jaw na rai nga ai law. Grai chyeju kaba sai.